Bulagaan. Siya na ba si Mami? Mami, pa-hug! Pinagbayagna nga suksukatan diay. Insan agkasia, ibadona nga imbatina. Hoy, rummuarkayo ditan a. O, awidakon. Ala ba, agkasia pay iti badona, madain. Apo, Mike. Apo, ni Butchugay. Nagguapona met daytoy nga balongan. Sana all. Nag-sweet mo ni Daddy Bakmon. Anta ti pulbo a talikodmo, ta madika mapulmonia. Ay, talaga met, ah. Ti rupana met, ata, na-fresh-fresh met nga kitaen. O, sumawa toy balong. Ang pogi-pogi talaga ng baby damulag namin, oh. Medyo magaspang lang dito banda. Pero okay lang yan. Diay, nagkrusang ta rupa. Dito, chin, chin, chin. Pogi, pogi. Sana all. Wow! Di ba, umunay ato, ikalugong ti ulo mo. Yan, tas mo, ay, napulan dyan. Gusto ata, mabalin ata. Nakaw, Jimmy Santol. Ah, maysa pa-cute dita na. Oh, sauce. Cute met nga anak-anakakon. Oh, pabanglo ka. Pabanglo ata, napanglo ata. Room spray. Oh, sige. Room spray. Baby. Oh, oh. Nabanglo ka tan. Ayosakon ba, Daddy Baak? Tatarakiakon? Uy, ibagam no kano, bagada nga nagalas ka ta, si Pakpek di pagrupaan dagiti, ibaga kaniak basta. Ah, di ba? Ayos, ah. Okay, point. Tukaw ka na, eh. Tukaw, ano na yata? Yata, eh, maspak. Pang 2 kilo lang ata. Nangakayat mo nga kanin damdama. Pata koma, Daddy Baak. No awan pata, Daddy Baak, lechon lattan. Data kang baak. Mabukbuta man ta bulsam ditan, lechon ka daw. No awan lechon, pata. Ayos lang nga di, Andres, uray ilona. Wag lang nga tumalaw. Thank you, Daddy Baak. Pa-kiss man. Ngamin gayam, Butchog, ania ti obram idi tumalaw ka? Adu a, Daddy Baak, nagadu talent ko. Yeah, boy. Dagita man, Butchog. Sige nga, pakita mo ti talent mo, pakita mo, eh. Ania kayatyo a una? Huh? Sala o kanta? Kanta man pay lang, ta makaturturog kami ni Andres, eh. Sige man ta, mariing met dagita diwayo. Sangapuon ta to the moon, road trip, food trip, vroom vroom, food trip, skirt skirt, food trip. Mga bata, naluto na ba? Stop, stop, stop! Puro mo food trip ti bagbagam. Bad trip. Ata ti nasursurom, puro food trip. Ha? Sumala ka lang ngayon, madi imbagay ti kanta. Ah, agita ti paglaingak, Daddy Baak. Ania kayat mo? Disco, budot. Padasem man a diay budot, laos a diay disco. Yeah, boy. Sige, rugianam na, eh. Makaturturogakon. Loving can hurt. Oh, yeah. Loving can hurt sometimes. Makakayat nga kasabayan, Daddy Baak. On the only place that I know. Oh. Andres, makakayat nga kasabayan. Ha? That I know. Oh. And I'll get hurt, hurt, hurt. And I get hurt sometimes. So you can keep me inside the fucking, you can keep me inside the fucking of your. Inya, Andres, sabayannak na. Jeans. Holding me closer to your eyes, me, you ever be alone. Nakatugtugyot ti salana, makapadulog. Ano nga dugyot? Nagmayat ngarud. Ha? Makareact ka met ket nadugdugyot pay di salam. Ang sig. Iti suna lang ti lalaingay. Hoy, Kuya Andres, ang sarap ng buhay mo dito, ah. Dito ka na kaya tumira? Hi, Baak. Di ba, ah? Siya na ba si Mami? Mami, pa-hug! Hoy, for your information, hindi ako yung mommy mo, no? Tsaka hindi kita baby. Si Maak lang yung baby ko. Aratti manen, di babae ka gumayangnganga. Baby ka, no? Bitibiten ka agawid ka. Di ka pay naasi ti ni. Ay, apo. Makapagsalita ka naman dyan, Kuya Andres. Umuwi ka na. Maak, sino pala yan? Ha? Hindi mo yan kilala? Ako nga pala si Jimmy Santol, also known as Butchog. Anak ni Daddy Baak sa labas, pero ngayon nandito na ako sa loob. Oh, ngayon, kilala mo na siya. Ang cute pala ng anak mo, no? Sana all. Oh, yeah. Cute talaga to, kasi pinanganak to sa Cutubeta, also known as Casillas. Totoo ba, Baak? Sa kubeta niyo siya ginawa? Hindi. Hindi totoo yun. Alam mo namang loko-loko yan si kuya mo, Andres. Sa katunayan yan, inampon ko, naawa kasi ako noon. Oo, totoo yung sinasabi ni Daddy Baak. Inampon niya ako, naawa kasi siya sa akin. Napakabait nga niya. Nangungutang pa siya para lang may pagkain akong pata. Uy, uy, sana all! Oo, alam ko naman na mabait si Baak. Sayang nga lang kasi, kasi may iba na siyang gusto. Sayang naman. Daddy Baak, siya yung gusto kong maging mami. Para pares kayo. Pares? Di sika beef. Wala mami. Wala pares. Kulay yan. Lamot bars, ah. Nagadu la ti nga ammoyo na yan. Hoy, Kuya Andres, umuwi ka na. Kanina ka pa hinahanap ni ate. Ito na nga, uwi na. Ba, punta ko man. Ay, di ka kinaiwan dumawat. Di ba? Pahingi ng money mo. Ba't ganito ang money mo? Buyot na. Hoy, ma, umuwi ka na din, ah. Umuwi ka na nga! Ang dami mo pang satsat! Pahinga, Bak. Gammatkami nga gammat dita, baka damdama, sabali magammatam. Oh, nag-sweet met ni Mami ken ni Daddy Baak. Pay sika, di ka ba agawid? Inka sumaruno ken Andres, ay. Daddy Baak, itulod ko lang ni Mamin. Apay nagkulit kan, Butchog, madi ate ti Mamin. Buti pa yung baby mo, may concern sa akin. Tara na, Mami. Huwag mo na pansinin yan, si Daddy Baak. Hatid na kita. O, sige. Hoy, Butchog! Ammom ti pakikulong ata? Yaman ni Daddy Baak. Iti ko lang ket itulod. Mayawanakto manen, diakto manen makasubli toyen, ah. Kala ko naman ihahatid ako.